Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tuze anthu amene tili kuno kumzuzu kuti kodi Dr. Daliso Kabambe ndi ndani zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo. Chipakera mwamba. Chipakera mwamba. Inu aliyense amene akuona kuti zinthu sizikuyenda chipakera mwamba. Aziwa bwanji nanga. Aliyense amene akuona kuti chimanga chakwera mtengo chipakera mwamba. Aliyense amene akuona kuti zikuchitika sizikuoneka chipakera mwamba. UTM. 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 Tsogolo lathu. Tsogolo lathu. Tsogolo lathu. Dr. Saulos Chilima. Dr. Saulos Chilima. Dr. Saulos Chilima. Daliso Kabambe 2025. Daliso Kabambe pa 16 September. Nanga inuyo pa 16 September. Nanga nzuni. Nanga yuniniyayo. Nanga tonsefe. Choyambirira mundilole chifukwa cha nthawi ndipereke ulemu kwa President Dr. Daliso Kabambe, a president athu a UTM amene akukhala president pa 16 September. Ndinena chifukwa chake. Ife tikabwera kuno kumpoto nthawi zambiri ndimakonda kuimba nyimbo yapa kupoka wanangwa. Ndiye anthu anandidandaulira akuti Njawala mukumatiliritsa, musamaimbe nyimbo imeneyi chatukumalira. Ndiye lero chifukwa chokuti ndikufuna anthu amvere mfundo asakulira, nyimbo yo sindiimba. Ulendo wina ndizatani kodi? Ndisayimba. Chipakera mwamba. Amene akufuna tiyimbe ayimike chipakera mwamba. Pakupoka wanangwa, paliche mwanakazi, paliche muchekuru, paliche mwana mchoko, tose tiri Malawi. Takakakikira ise pakuti tikwatulike, chifuka wakatifwira, tose tiri wanangwa. Kunkhata mwe, kumzuzu mwe, karonga mwe, na kuchitipa kulimbi mwe, kunonso mwe, tonse tiri wanangwa. Mtima wapweti. Choyambirira UTM popanda achilima ilipo ngati tonsefe tikamakhala tizikumbukira kuti mtsogoleri wathu amene anatisiya ndi amene anazika maziko kudzala mbewu ya UTM. Munthu ofatsa, munthu osayambana ndi anthu, munthu wachikondi, munthu okonda dziko lake, munthu wa ulemu opanda chipongwe. Koma chaka cha 2020 Amalawi tinamuumiriza Dr. Chilima akukana kuti ine singapange alliance ndi Malawi Congress Party. Ife tinatenga uthenga wanu Amalawi ndikuwauza Chilima kuti Amalawi akuti mudzichepetse, mulole kukhala wachiwiri kwa Chakwera kuti dziko lino lisinthe. Achilima ananena kuti chabwino ngati anthu akufunitsitsa alliance imeneyi, tasankhani wina mwa ife akhale kumbuyo kwa Chakwera. Pazifukwa zingapo. Choyamba, ine ndikudziwa kuti Malawi Congress Party sinasinthe, singasinthe ndi chimodzimodzi. Ndikudziwa kuti Malawi Congress Party dziko linolo sangalichotse pamene lili kulipititsa pamene ife tikufuna. Koma ife tinapitabe kuwapempha kuti ngakhale amachalichi achinyamata onse azibusa mdziko muno akuti zichepeseni. Achilima anazichepesa. Tapindula sitinapindule. Kumpoto kuno zikomo mzuni Uniria zikomo. Kumpoto kuno anthu UTM anayitenga kukhala cha mumtima mwawo. Ndichifukwa lero anthu abwera ochuluka chonchi. Tikapita paliponse aliyense akukamba zonena kuti tikudikira pa 16 September. Tinali ku Central Region. Ife timaganiza kuti kumeneko ndikuchimake kwa Malawi Congress Party koma zinthu zasintha. Anzathu aku Central Region akunena kuti sidayembekeze kuti dziko lilikhala mmene lilimo. Panopo akonzeka kuvotera UTM chifukwa chonena kuti akuti
UTM inapanga ulemu. Akuti sakanalawa boma kupanda chani kodi UTM. Akuti pa 16 September akufuna kubweza ulemu. Ndikufuna ndikuwuzeni, ndikufuna kuyankhula ndi amene amapemphera m'Malawi muno. Asilamu komanso akhristu. Ndikufuna ndikuyankhuleni lero. Tinapita ku Livingstonia. Malastanso ndikuyankhuleni. Tinapita ku Livingstonia CCAP. Atipatsa mabaibulo. Ndi atatipatsa mabaibulo anatiuza kuti tikufuna inu mukhale andale onena chilungamo. Chilungamo chili m'baibulo limene takupatsani. Ndiye ndinafansa kuwerenga, ndiye ndikufuna kuti ndisawerenge mawu koma ndingokupatsani aliyense akawerenge mavesi. Inu muli pano mwina simutha kulemba, mukaonere speech yangayi, mukawerenge mavesi yawo. Chimene ndikuperekera mavesi awenewa ndi chani? Bible limaletsa munthu kusapota munthu wabodza. Bible limaletsa Nsilamu kukhala ndi anthu amene sakuchita chilungamo. A Joyce Banda, president wopuma, anatiuza kuti akuti munagwirizano munali nkhani yonena kuti 5 years achakwera 5 years achilima. Atapanga mgwirizano umenewu achilima anayankhula tsiku lina kunena kuti komatu tinagwirizana kuti ine dzaka 5 awaso dzaka 5. Chimene chinatuluka ndi chani? Chipongwe. Amayankhula pa nsonkhano achilima alipompa nkumanena kuti ife bwana boma ili sitikupatsa munthu wina amanena nda achilima. Boma ili wina afune asafune koma ifeyo boma ali bwana ndi inuyo. Kodakati asafune mawu amene mmadziwa chimene amatanthauza aliyense amasulireka. Fakati afuna asafune usonyeza kuti pamenepo akudziwa chimene amatani kodi. By force, by chani kodi? By fire. UTM! Ndiye ndifuna mukawerenge mawu awa, mulembe chonde. Akhristu ndikupatsani Masalimo 15 verse ya 4. Masalimo 15 verse ya 4. Mukawerenge Miyambo 19 verse ya 5. Miyambo 19 verse ya 5. Asilamu mukawerenge Sura Al-Maida 1. Komanso mukawerenge Sura An-Nahl 16 kuyambira verse ya 91 mpaka na 92. Ize malasta. Asilamu komaliza mukawerengenso Sura 2 verse ya 27. Mukawerenge Akhristu Miyambo 17 verse ya 15, Isaiah 5 verse ya 20, Aroma 1 verse ya 32. Asilamu mukawerenge Sura 9 verse 67, Sura 11 113. Mukakawerenga mawu amenewo ndifuna kuti aliyense payekha aone kuti kodi malembo akunena chani. Asilamu mawerenga Bible, kawerengeni mavesi amene ndanenawo. Aliyense amene amawerenga Bible komanso amene amawerenga Korani ndakupasani masura ake, Bible so ndakupasani mavesi ake. Tikhale imene ndi assignment kwa wina aliyense apanga chisankho pa 16 September malingana ndi imene watani kodi waimverera. Inetu pano masanano nkhani yanga siyambiri. Choyamba ndikupepeseni kunzuzu chifukwa cha tiye gasi amene wakupwetekani masiku amenewo. Ndikupepeseni anthu amalonda chifukwa cha katundu wanu amene waonongeka masiku amenewo. Ndiye ufuna kuti aliyense mwa inu amvere chisoni apolisi. Tili ndi apolisi odziwa ntchito koma anthu andale afuna kuagwiritsa ntchito kuti adziononga miyoyo ya anthu. Musadandaule apolisi, UTM ikubwera idzakusamalirani. Mukumayima m'misewu kuyambira mammawa mpaka madzulo kudikira munthu mmodzi adziyenda, ana ine ake dzuwa kuamenya, mvula kuamenya, osamvera chisoni. UTM ikubwera idzakuyang'anirani. Tikufuna tidzakhale ndi polisi imene idzagwira ntchito motsatira malamulo, osati kupanga zimene andale akutani kodi akufuna. Akupanga zimenezi poopa kuchotsedwa ntchito. Ku Blantyre uku wina wamkulu wa polisi anapanga transfer kumpitisa kwina chifukwa choti sanathire tiya gasi kwa anthu. Tumvana eti? Ndiye tufuna kuti chonde tikamakhala anzathu apolisi dzapempherera. Akumana ndi zinthu zokhoma kwambiri chifukwa cha anthu andale. Boma ili likuwapangitsa anthu aja kumapanga nkhanza kwa anthu. Pepani abale anga akunzuzu. Ndiloleni ndikuwuzeni Dr. Kabambe ndi ndani. Dr. Kabambe takhala tikungonena kuti Dr. Kabambe. Ndiye ndifuna mwadziwe. Dr. Kabambe pamene afika dziko lero manena za soya kuti wadula. Soya pieces wadula. Sopo osambira wanilima watani kodi wadula. Chimanga chatani kodi chadula. Zonsezi zadula chifukwa chonena kuti zakwera, chifukwa chonena kuti ndalama yathu yatachani kodi mphamvu. Ndiye katswiri wa zachuma amene angakonze ndalama yathu kuti ikhale yamphamvu pakadali pano ndi Dr. Kabambe. Munali ndi mwana wanu kuno kumpoto malemu Dr. Gudo Kondwe, katswiri chiphona chodziwa zachuma.
ali Minister of Finance amagwira ntchito ndi akabambe ngati budget director, amakhala limodzi kumaphika chuma cha dziko lino. Ndi chifukwa yake maona nthawi yakudo kondwe ndalama zimayenda bwino. Kukhala ngati ndalama kochepa umakwanisa kugula chani kodi? Kugula zinthu. Nthawi imeneyo apingo ali president, nthawi imeneyo kunapangidwa zitukuko zambiri chifukwa chonena kuti akabambe ali apawo amadziwa kugawa chuma. Amadziwa kuti budget director ndi munthu amene amagawa ndalama ngati mmene amachitira makolo pa khomo, abambo kapena amayi kapena achimwene amene amagwira ntchito. Akalandira salary, munthu amene ukulandira 1000, iweyo ukapanga budget yako ya 2000 ndiye kuti 1000 ukatenga ngongole. Koma ukapanga budget yako ya 1000 ndiye kuti zikwanira kuti ndalamazo mpaka mwezi utani kodi uthe. Azimayi ena kapena azibambo ena opanda nzeru amatenga ndalama yomweyo ndi ukayigwiritsa ntchito, atenga 200 kusunga kuti adzigulitsira pa khomo, 800 ukamwera mowa kapena ukasewerera juka. Koma ili zimene likupanga ndi zimenezo. Mwalomo kuti agwiritse ntchito ndalama bwino, bwezi amalawi ife zinthu zikutani kodi zikuyenda. Koma sizikuyenda chifukwa ndalama sizikuyenda bwino. Ndifake mpeza kuti lero ngongole yafika 16 trillion. 16 trillion chimene kutanthauza chonena kuti mwana wanu akamabadwa lero akubadwa ali ndi ngongole 800,000. Inuyo muli apa nonse muli ndi ngongole 800,000 aliyense amene ali apa. Ndi mmene zilili pano. Ndalama ngongole zikutengedwazo sizikugwira ntchito yoyenerera, akungopangira chani kodi akatapira okhaokha. Anagwiranso ntchito ngati governor wa Reserve Bank. Governor wa Reserve Bank na amene amaona chuma kuti chikwere cha dziko. Kodi chuma chathu chikukwera achikutsika? Chuma chikukwera achikutsika? Kodi moyo ukukoma sukukoma? Ali budget director, ali governor wa Reserve Bank. Iwo amene amakhala governor wa Reserve Bank 2017 anayipeza ndalama yakwacha ili pa 732. Anachoka 2020 anayisiya ili pa 732. Bread tengomena anapezera pa 2017 anausiya bread ali pomwepo. Mafuta agalimoto anapeza ali pa 739 2017, awa akabambe ali apawo. 2020 mmene amachoka anasiyanso mafuta agalimoto ali 739. Sopo wachukayo amene mmasambirayo wang'onoyo kuchapirayo timati nilima kapena you fresh anali ndalama anali 50 kwacha, anampeza 50 kwacha 2017, komanso 2020 anamusiya ali pa 50 kwacha. Lero kuchoka 2020 kuti muone kuti kabambe anali katswiri, kuchoka 2020 nilima wachoka pa 50 kwacha, lero ali pa bwa. Chimanga anachipeza kabambe chili pa 6,000 thumba, anachisiyanso chili pa 6,000 thumba. 2020 kuchoka 2020 pa 6,000 chimanga lero chipabwa. Federeza anampeza ali pa 18,000 kwacha thumba, anachoka 2020 ali 18,000 kwacha. Lero atachoka 2020 lero 2025 Federeza ali pabwa. Ndeti kamati kabambe ndikatswiri wa za chuma tunama ifeyo. Tikamati kabambe akuyenera kuyendetsa chuma ichi kuti dziko likhala bwino tikunama ngati. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.